أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду. Ийман декъош ду иза, ийман декъошех уггар деза дакъа ла илаха иллаллахӀ ду, уггаре лахара дакъа новкъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхар ду, ткъа эхь-бехк иза ийманах цхьа дакъа ду аьлла. ХӀетте охьадогӀуш вай дийца даьккхира дӀадаханчу хутбангахь эхь-бехках лаьцна. И эхь-бехк шегахь долуш хила волуш волу стаг вай билгалдаьккхира, и эхь-бехк бохуш хила долуш долу гӀиллакх хьоьгахь далахь, хьоьгара там боцуш хила долуш долу хӀумаш девриг ца хилар, хӀунда аьлча иза гӀиллакх ву, хьоьга хӀумаш дойтур доцу дела. Цундела эхь-бехк хилар иза вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх ду иза, и гӀиллакх хилар, и моццул эхь-бехк долуш хилла вайн билгалдаьккхира. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ай бусалба вежарий: «وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه لعلكم ترحمون». Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхойкху вайга, хӀай бусалба нах. Ша доссийна хила долуш хӀара Къуръан беркате ду шуна, беркате долуш доссийна ду шуна, массо а хӀума шена чохь беркат долуш, аккха шена чохь мел долуш долу ахькамаш беркате долуш, беркат ду шуна ша хӀара доссийнарг шуна. Оцу Къуръанан тӀехь дазалашне, оцу Къуръан чохь долуш долу ахькамаш тӀехь дазалашне, оцу Къуръан чохь долуш долу хаза хин долуш долу гӀиллакхаш тӀехь дазалашне, оцу Къуръанех шу тасалахь, оцу Къуръанах шу тӀаьхьа а дазахь, шух къинхетам бийр бу шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала вайна гечдан лаахь, АллахӀ Делан къинхетаме вай сатуьйсуш далахь, вай жоьжахатенах кхоьруш далахь, ялсаманен даха сатуьйсуш шовкъе вай далахь, хӀай бусалба вежарий, АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу, и беркате хила долуш долу Къуръанах тасадала деза-кх вай. Цу чохь долуш долу ахькамашех тасадала деза вай. ХӀай бусалба вежарий, бакъдолуш, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай лакхахь ма-дийццара, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш дохьуш веана ша. АллахӀ Дала хаза хин долуш долу гӀиллакхаш адаман довзийта ваийтина ша бохуш дийцира вай. Оцу хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, царах уггар коьрта буй те аьлла, бух коьртаниг дуй те аьлла, и хаза хин долуш долу гӀиллакхаш бух бу ала мегар долуш ду эхь-бехк хилар, бусалба вежарий. «وهي خصلة عظيمة وحلة كريمة», иштта беркате бох бу и гӀиллакх, и эхь-бехк, «تبعث على التحلي بالفضائل», и эхь-бехк шигахь долуш хила волуш волниг, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш озаво цо. Кхин долуш долу хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хьаоьцахь, и гӀиллакх хьоьгахь хилар бахьана долуш, «والتخلي من الرذائل», и гӀиллакх хьоьгахь хилар бахьана долуш, дика белхаш тӀеэцарх терра, вон белхаш хьайгара дӀа а бохахь. «وهو معدن الأخلاق الفاضلة», аьлла-кх цундела, АллахӀ Дела вевзачара, баккъала ийманца долуш болчара хаза хин долуш долу гӀиллакхийн бух бу иза аьлла. «وهو خير كله», ша дерриге беркат ду иза, массо а дика оцу эхь-бехк хиларх ду-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгал ма даккхара: «الحياء لا يأتي إلا بخير», аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь-бехк хьоьгахь хуьлий, эхь-бехк хьо долуш валахь, дика бох бен цкъа а хир бац хьуна, вон бох хир бац хьуна, цкъа а юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо, даимана юьхькӀай хир ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа гӀиллакх хьо долуш валахь. Ибн Ӏумара дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьаьна дов деш, цхьа стаг вара, ансарашех хила волуш волу, шен вешина дов деш хилла цо: «Хьо массо а нах эхь хеташ ма ву хьо, хьо эхь-бехк, ма чӀогӀа эхь хеташ ву хьо», бохуш, чӀогӀа цхьа эхь-бехк долуш, цхьа эхь хеташ, тӀаккха цуьнан адамийн бӀаьрга хьажа эхь хеташ, иштта цхьа стаг хилла иза, кӀант хилла иза. ТӀаккха хӀокхо дов деш хилла-кх цуьнан. Иштта эхь хеташ хӀунда ву хьо бохуш, дов дечу хенахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цуьнан дов деш хезча, цуьнга аьлла-кх: «دعه», ма дехьа цуьнан дов, аьлла. Ма чекхвехьа иза, витахь иза Ӏадда, «فإن الحياء من الإيمان», цуьнгахь долуш долу и эхь-бехкам цуьнгахь ийман хилар дай, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а, массо а мангахь эхь-бехк хилла Ӏа мегар дац. Масалан, бакъдерг дӀаала дезаш валахь, цигахь эхь-бехк дац. Делахь а, кӀеда-мерза хила везахь а, хьикмате ала дезахь а, муха ала дезахь а, и харжа безахь и некъ а, амма бакъдерг дӀаала дезаш хьо, иза дӀааларехь а, цигахь а эхь а, дика дац. Я Ӏилма лоьхуш ву хьо. Ӏилма лаха, Ӏилма Ӏамо аравала гӀерта хьо, делахь эхь хета хьуна, делахь къанвелча шена хӀинца араваьллачу нах соьх буьйлур бу-кх бохуша, дуккха а тахана Къуръан Ӏамор долуш, хьуьжаре бохур болуш Ӏаш бу-кх, и эхь бахьана долуша, со хӀинца къанвелча шена веача нах соьх буьйлур бу-кх, чохь кегийнаш бу, уьш соьх буьйлур бу бохуш эхь хеташа. Эцу меттигехь а эхь бехкалар иза мегаш дац. Я диканиг де, хӀара нийсаниг ду хьуна, хӀара ахь дича хӀоккхул хьуна ял хир ю хьуна ала, хьуна хаа а хаьа иза, хьуна хаза а хезна иза, и дӀаала меттиг хьуна баьллачу хенахь, я цхьа гӀо-м деш валахь, хӀара гӀо-м ма делахь, хӀара магийна ма дац хьуна бусалба нахана, вайга товш ма дац хӀара ала меттиг хьуна баьллачу хенахь, хьуна эхь хетта хьо Ӏад-Ӏад, иза сийсазаллер ю, иза нийса дац, эцу эхь хета мегаш дац. Делахь а, иштта меттиг тӀееанчу хенахь диканиг де, вониг ма де, хӀара нийса дац, хӀара нийса ду хьуна олучу хенахь, и олуш верг шен хаза гӀиллакхехь алар. Дела реза хуьлда царна асхьабаш. Вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а кепара хеттарш деш хилла. Вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а эхь ца хеташ, динах тасаделла хила долуш долу хӀума, билггала уьш иштта кхетар бара уьш-м аьлла ца дуьтуш, хила ма деза уьш кхетар болчу кепара, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна билгалдоккхуш хилла. Иштта цхьа дош хила долуш долу хӀума, вай дийца долийчий а, цхьаберш дӀабуьйлало, иштта баккхийнаш а болуша, и хӀунда дуьйцу те, важа хӀунда дуьйцу те. Вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кийрара арабовлуш хила болуш болу мохь тӀехь асхьабаш хатта а хаьттина, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна цунах лаьцна дийца а дийцина. Цундела и эхь-бехк хилар цуьнан декъош ду. Уггаре хьалха хьуна хьанах эхь хета дезаш ду? Уггаре хьалха ахь эхь-бехк хила дезаш верг, хьо шех эхь хеташ лелавеш верг мила ву аьлча, хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела ву хьуна. Иза эхь-бехках долуш долу декъошха уггаре хьалхара дакъа ду хьуна иза, АллахӀ Делах хьуна эхь хетар. Ткъа АллахӀ Делах эхь хетар хӀун ду? АллахӀ Делах эхь хетар ду хьуна, АллахӀ Делан дозанаш ахь хета ца дар. АллахӀ Делан дозанаш ахь лардар. АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина хила долуш долу хӀума, и АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина дуй хуушехь, ахь и догӀуш валахь, хьо эхь-бехк ца хилар ду Делаца, Делаца эхь ца хета хьуна. Амма делахь АллахӀ Дала тӀедиллина ду-кх хӀара. ХӀинца хӀара догӀа а дина, Делан омра догӀа а дина, аса хӀун дан воллура со, Делах эхь ма ду хӀара аьлла, хьуна эхь хета дезаш ду. Эцу кепара Дела реза воцу хила долуш долу хӀума хьан дегӀан лаамо, эцу иблисо хьо мел чӀогӀа кара ца ваккхарх, АллахӀ Дела реза воцу хӀума ду-кх хӀара, хӀинца ма-эхь ду-кх АллахӀ Дела оццул оьгӀаз а вахийтина, и АллахӀ Дела суна тӀехьоьжуш а ма ву, со хезаш а ма ву, со гуш а ма ву, аьлла, эцу АллахӀ Делах хьуна эхь хета дезаш ду. Цундела АллахӀ Делах эхь хетар и хӀун ду? АллахӀ Делан омранаш ахь кхочушдарий, АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу нехьанаш ахьа уьш Ӏаддитар ду-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха чӀогӀа хаза кхачам боллуш, шен хьадисангахь билгалдаьккхина вайна: «استحيوا من الله حق الحياء». Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь-бехк долуш хиллашне сийлахь волчу АллахӀ Делаца хьакъ ма-дду эцу АллахӀ Делах эхь хеташ хиллашне аьлла. ТӀаккха асхьабаша элира: «ХӀай Делан Элча, Делах эхь хеташ ма ду шаьш-м, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Делах эхь хеташ ма ду шаьш-м», аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин чӀогӀа чулацам болуш билгалдаьккхина царна а, вайна а. Цо аьлла-кх: «АллахӀ Делах эхь хетар хӀун ду хаьий шуна?» аьлла. АллахӀ Делах хьакъ ма-дду эхь хетар ду хьуна, ахьа хьайн корта а, эцу кортехь долуш долу хӀума а ахь лардар ду хьуна, цуьнан гонахьа дерг ахь лардар ду хьуна, хьайн гай а, эцу гай гонахьа ерг ахь ларъяр ду хьуна, «وليذكر الموت والبلى», ахь даимана валар ахь диц ца дарий, хьо кхелхарг хиларий, хьо дуьнен чу цкъа а ца хилла санна дӀаверг хиларий, и ахь даимана дагахь латтадар ду хьуна. «ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا», эхартан шовкъе хилла, ялсамане шовкъе хилла волуш волниг дуьнен чохь шена кхачо йолуш долчул совдаьлла хила долуш долу дуьтур ма ду цо. «فمن فعل ذلك», и боху шайн хӀинца багарбина хила болуш, и белхаш шегахь гулбинарг мила валахь, «فقد استحيا من الله حق الحياء», хьакъ ма-дду АллахӀ Делах эхь хеташ верг и ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу хьадисангахь, эцу шен корта, корта гонахьа дерг лардар аьлча, эцу юкъа хӀун доху? Уггаре хьалха хьан хьекъал доху. Хьан кортан уггар уллехь дерг хӀун ду? Хьан хьекъал ду-кх, масалан. И хьекъал хьо цхьаберш талхо гӀерташ бу. АллахӀ Дала хьекъал а делла, хьайбанашех хьакъастийна хила волуш волу. Суна хьекъал ца деза, суна тентака вала лаьа, суна цхьана кхечахьа вала лаьа, кхечу дуьнен чу вала, кхечу мире вала лаьа суна бохуш, хӀара кхол, важа кхол, анаша уза, къаркъа молу, хӀуъа дой, и АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу хьекъал шен меттехь Ӏад ца дуьтуш. Цундела эцуьнгахь АллахӀ Делах эхь хета бохуш хила долуш долу галдоккху цо, шен хьекъал шен метта Ӏад ца дуьтуш. ШолгӀаниг хӀун ду? Ал-басар, хьан бӀаьрса ду-кх. АллахӀ Дала хьарам долуш долу хӀуманашка хьежаделла хьуна иза. АллахӀ Дала боьхачу хӀумане хьежаделла хьуна иза. АллахӀ Дала ямартмо бӀаьрг хьежоделла хьуна бӀаьрса. Ца делла дела-кх. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ала муъмининашка, Мухьаммад, дӀаала, ша цхьаъ вина хила болуш болу бусалба нахе, хьарам долчу шайн бӀаьрг ларбе ала ма боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела коьртан гонахьа дерг уггар хьалха хьан хьекъал ду, шолгӀаниг хьан бӀаьрса ду, кхоалгӀаниг иза хьан хазар ду. АллахӀ Дала хӀара хазар хьуна хӀунда делла? Хьарам долуш долчу хӀумане ладогӀа делла хьуна хӀара? Ца делла дела. Нийсаниг хаза, нийсаниг ладогӀа, нийсаниг хьаэца делла-кх. ДоьалгӀаниг хӀун ду хьан коьрта гонахьа дерг? Иза дер ду хьан мотт бу-кх. АллахӀ Дала гӀийбаташ дан а, мотт эладитанаш лело а, нахана юкъахь бохамаш беш, питанаш лело а, нахана мотт бетта а делла ма дац хьуна хӀара. Нахана зуламаш дан а белла ма бац хьуна и мотт. АллахӀ Дала ша хьехаво белла бу-кх хьуна и мотт. Цундела цхьаболчарна и дегӀан меженаш шена хӀунда елла ца хаьаш, шайн хирриг до цара, эцу меженашца, эцу шен кхетамций а, тӀаккха шен хазарций а, шен бӀаьрсаций а, шен маттаций а ялсамане яккха езаш хила волуш волу иза, цхьаверг нийса кхета а ца кхетий, цо шен жоьжахате йоккху цуьнца. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта цуьнан гонахьа дерг ахь лардарий, сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдоккху вайна: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан хазар, хьан бӀаьрса, ахь ладоьгӀнарг, хьо хьаьжнарг, хьан дага йина хила йолуш ойла, хьарам долуш йолу ойла, и ша ерриге а АллахӀ Дала кхана долуш къематдийнахь жоп лур ду боху. Цундела, бусалба вежарий, тахана вай мотт ца ларбахь, тахана вай бӀаьрса а ца лардахь, хьарам долуш долчу хӀумане ладегӀар вай Ӏад ца дитахь, АллахӀ Далла хьалха вайна жоп далур долуш дац. Цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза. ШолгӀаниг цигахь элира цо: «وليذكر الموت والبلى». Ахь даимана дагахь латтар ду хьуна АллахӀ Делан хьакъ ма ду эхь хетарх, хьо лийриг хилар, хьо дӀакхалхар хилар ахь диц ца дар ду хьуна аьлла. Даиманна бусалба стага ша дуьнен чохь цхьа кӀеззиг хан яккха веана вуй хууш хила везаш ву иза. КӀеззиг хан ю цо кху дуьнен чохь йоккхуш ерг. Эхартанна кечам балла бен АллахӀ Дала кхин елла а яц вайн цхьанне иза. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь вай даьттар дац, вай дукха лаьттар дац, АллахӀ Дала кӀеззиг хенаш елла вайна, «وإنا سنموت», вай дӀакхелхар ду кху дуьнен чуьра. Вай дуьнен чуьра дӀакхелхар ду, дуьнен чу цкъа а ца хиллача санна, вай дуьнен чуьра, тӀаккха хьехадар тӀехь дӀадер долуш ду-кх цхьана заманахь, бусалба вежарий. Вай АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀуьттур ду, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала жоп дойур ду вайга, цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматехь болчаьрга, ша везаш хила болуш болчаьрга весет дина-кх: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات». Массо а хьуна дезаш долчу хьан дегӀан лаамаш, хьуна дукха дезаш хила долуш долчу хӀуманах хьо дӀахадош хила долуш долу и валар, иза даимана хьехош хилалашний, и диц ма делашний аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта эцу хьадисангахь тӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀ Делан хьакъ ма ду эхь хетарх, ду хьуна ахь хьайн гай а, цуьнан гонахьа дерг а хьарам долчу Ӏалашдар», аьлчи, иза хӀун ду хьуна аьлчи, хьарам долуш долу ризкъ хьайн кийра ца дахийтар. Хьарам долуш долу ризкъ хьайн кийра ца дахийтар и, цуьнан гонахьа йолуш йолу бехке меттиг ю, хьарам долчу агӀора и бехке меттиг ца хьовзарий, тӀаккха зина, иштта кхидолу белхашех ларвалар ду цигахь лууш дерг. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу белхах. Ткъа вайн Элчано цул тӀаьхьа хӀара хьадис чекхдоккхучунна элира: «Эхарт дезаш верг». Эхарт дезаш верг бохург хӀун ду? Ялсамане езаш верг бохург ду иза. Ялсамане хӀун ю? Сийлахьчу АллахӀ Дала дуьнен чохь ша реза вахечу къахьегна хила болчарна кхоьллина хила йолуш цхьа меттиг ю иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала иза ялсаман охӀланах дойла вай, цу чохь хин долуш долу ниӀматаш тахана вайгахь долуш долу Ӏилманций а, тахана вайгахь болуш болу кхетамашций а вай тӀе а кхуьур доцуш, АллахӀ Дала оццул даккхий ниӀматаш кхоьллина, массо а хӀума долуш, суна хӀара деза аьлча хилла карош, оццул чӀогӀа хин йолуш йолу меттиг ю, сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Цундела вайн Элчано боху тӀаьххьара, эцу эхартан ша сатуьйсуш верг, ялсамане езаш хила волуш волниг а, цо а дуьнен чохь а шена оьшуш совдаьлла хила долуш долу хӀума Ӏаддуьтур ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала цундела боху: «تلك الدار الآخرة». Иза эхарт кхетта, Эца эхартахь хин долуш долу, ирсе хила долуш долу дахар, эца ялсаманен чохь даиманна жима волуш, даиманна къона волуш, даиманна самукъане волуш, даиманна ирсе волуш, даиманна хьо эца ялсаманчу хӀинца веана моьттуш, цкъа а и ялсамане ца кхордош, цу чохь долуш долу ниӀматаш девзина ца волуш, оьццунна хила йолуш и ялсамане ша хьанна кхоьллина боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша и кхоьллина ю хьуна боху: «للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». Латта букъа тӀехь лакхенаш ца лоькхуш. Латта букъа тӀехь дуьнен ша цкъа а кхелхар воцуш санна, дуьнен чохь дуьне таӀадан гӀерташ хила волчунна а, царна кхоьллина яц ша иза. Латта тӀехь бохамаш бечарна, Ӏеса лелачарна кхоьллина яц ша иза. Амма дуьне ца лоьхуш, эхарт лоьхуш хила болчарна кхоьллина ю ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала и ялсамане. Юха тӀечӀагӀдеш боху цо: «والعاقبة للمتقين». И ирсе тӀехь, жоьжахатенехь и кӀелхьарваларе, и ялсаманен чу вахаре, эца ялсаманен чохь долуш долу ша дерриге а и ниӀматаш хьуна дицдеш хила долуш долу кхин доккха ниӀмат ма ду эца чохь. Иза хӀун ду? Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша гайтар ду-кх. Хьай бусалба вежарий, АллахӀ Дала царах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша гайтар, ша гайтинчу хенахь, эца ялсаман охӀлан болчарна ша дерриге ниӀматаш дицлур ду аьлла-кх. Цундела эца ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье дуьнен чохь а шех кхоьруш хин болчарна хир ю боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Делах эхь хетар хӀун ду? ХӀораммо шен дегӀаца царна дуьсчхьана дӀанисло иза. Хьо моццул Делах эхь хеташ ву. Хьо моццул Делах эхь хеташ ву, хӀоранна а шегахь моццул къинош ду хаьа, шегахь моццул ийман ду хаьа, ша хӀун лелош ву хаьа. Цундела дуста а душ, хӀораммо а шен дегӀа тӀехь болх бан беза вай. Вай тахана болуш болу бусалба нах хӀун бу аьлча, шен дегӀ дицдина, шен сакхталш йицйина, кхечу нахана тӀехь болх беш ду вай хӀора. ТӀеверзахь, хьайна тӀеверзахь цкъа хьалха. Хьо нисло, хьо хила ма-веззара нисвелча, тӀаккха хьайна уллехь верг нисвийр ву ахьа. Цундела АллахӀ Делах хьакъ ма ду эхь хетар ду хьуна, АллахӀ Делан омранаш ахь кхочуш дарий, АллахӀ Делах эхь хетар ду хьуна, АллахӀ Дала ма дехьа аьлла хила долуш долу белхаш Ӏаддитарий, ومراقبة الله في السر والعلن, даимана муьлххачу хьолехь, хьо миччахь валахь, хьо стенгахь валахь, хьан гуш валахь, хьан гуш вацахь, массо а хьайн хьолехь, хьайн дахарехь, ахь АллахӀ Дела виц ца вар, и АллахӀ Дела хьайна тӀехӀоьттина вуй хаар, эца АллахӀ Далла ахь дийриг гуш хилар, ахь дийриг хезаш хилар, иза ахь дагахь латтар, иза ду-кх АллахӀ Делах эхь хеташ хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла.